Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlog saya, Daeng Ciki Pelek. Oke teman-teman, di video kali ini saya mau share satu buah mobil. Oke, seperti inilah tampilannya ya, velg orinya, ring 16. Oke, dia ganti velg ring 20 seperti ini, guys. Oke, lanjut.